Անկէ ելլելով՝ Տիւրոսի ու Սիդոնի սահմանները գնաց։ Տուն մը մտնելով՝ չէր ուզեր, որ մէկուն յայտնուի, բայց չկրցաւ ծածկուիլ։ Ահա կին մը, որուն աղջիկը պիղծ ոգի ունէր իր ներսիդին, լսեց անոր գալը, եկաւ, անոր ոտքը ինկաւ։ Այն կինը հեթանոս էր, ազգով փիւնիկ ասորի, ու կ'աղաչէր անոր, որ դեւը իր աղջկէն հանէ։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Թող տուր, որ առաջ տղաքը կշտանան, քանզի աղէկ չէ տղոց հացը առնել ու շուներուն ձգել»։ Անիկա պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Այո, Տէր, վասն զի շուներն ալ սեղանին տակ տղոցը փշրանքներէն կը կերակրուին»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Այդ խօսքիդ համար գնա, քո աղջկէդ դեւը ելաւ»։ Կինը իր տունը երթալով՝ գտաւ, որ դեւը ելած էր ու աղջիկը անկողնու վրայ պառկած էր։ Ամէն։ Մարկոս Աւետարան, 7-րդ գլուխ, 24 խօսքից մինչեւ 30-րդ խօսքը։ Ամէն։